สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการชีโฮมคุกกี้แอนด์มอร์สำหรับวันนี้ลี่ก็ยังทำอาหารที่คอนโดเหมือนเคยแต่ลี่ได้เกียรติจากguest chef ของเรานะคะฟาบิโอนะคะซึ่งวันนี้ฟาบิโอจะมาสอนเราทำซอส3อย่างนะคะคุณฟาบิโอคะตอนนี้คุณฟาบิโออยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปถึง3ซอสของเรา These days I work in La Pala and Azure BTS อโศกนะคะที่สถานีรถไฟฟ้า BTS นะคะหรือจากใต้ดินขึ้นมาร้านอยู่ตรงนั้นเลยทางเข้าTerminal 21 ใช่แล้วก็มีร้าน also อยู่ที่คอนเกนมีร้านราคา near the airport โอเคใกล้ๆสนามบินนะคะที่ขอนแก่น ใช่ and today just come here and we have some little bit fun โอเค and we do some homemade cooking โอเค like my mom teach me how my mom grow me up you see how he grow me up and we have some tomato sauce โอเคอันนี้คือทอมาโต้ซอสนะคะ แล้วก็ we do some pink sauce with the Pink bechamel sauce and tomato sauce นะคะ and we do the cream sauce ครีมซอสหรือว่าเบชเมลนะคะอันนี้วันนี้เชฟแฟบิโอจะสอนเราทำทั้ง3ซอสด้วยกันนะคะ Yeah, we try to keep the most understanding people when they are home that how the way to cooking. I do professionally, but sometimes I try to use what my mom teach me, what all my chefs teach me before. But I think mom always make the good food. True. Whatever you can go 3-star Michelin, whatever. But for me, my mom always make very good food. And this is why what we are doing today, we are doing something that people they can do at home, and even they bring guests. I'm sure the flavors, everything, they will be amazing. Okay. It will be something different. โอเค now เราไปดูกันไปดูว่าคุณแฟบิโอใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะหาซื้อได้ที่ไหนแล้วก็วิธีการทำต่างๆเป็นยังไงนะคะไปดูกันค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาดูกันว่าวัตถุดิบที่เชฟฟาบิโอจะใช้ทำโทมาโต้ซอสหรือซอสมะเขือเทศมีอะไรบ้างเชฟคะ What do we need to use for your tomato sauce? For starting, to give a little bit more flavors on the tomato, we start to have some tomato pure in the can, and we have some cherry tomato, and we have some nice plum tomato, and the Italian basil, and we have also some shallot and some onion. This is a shallot. Yeah, the shallot, and there's some onion. Okay. We use also some extra virgin oil. Most of the product you can find in Thailand. No need to import anymore, and it's more easy to get in any market. My question is, normally I thought we use garlic for the sauce, tomato sauce, but I saw you using หอมแขกนะคะ and หอมขาว Yeah, but garlic. What we're doing today is like what my mom teach me, train me. I see my mom cooking at home, and we have a big family. And we use a lot of. If you use garlic, it's kind of a little bit strong flavor. Garlicky. Yeah, maybe if I do today garlic, the people say, oh, you do a lot for the Thai version. That is not. It's okay, but to make a little bit the tomato a little bit more flavor, more sweet, we use the shallot. Okay. The onion is okay, but the shallot gives a little bit more flavors, more sweetness. Yeah, sweetness. And this is the most important why I like a lot of cooking with the shallot in Thailand. Okay, that's the trick. นั่นคือเป็นความลับทีนี้รีว่าเราไปดูวิธีการทำซอสมะเขือเทศของเชฟแฟบิโอกันดีกว่าค่ะเอาละค่ะตอนนี้เรามาดูวิธีการทำซอสมะเขือเทศของเชฟแฟบิโอกันเชฟ how do you start Oh, we take some tomato Okay and we take out some little bit on the the stem yeah, on the top. Okay What's happening? We give some slice here like this. Oh okay Well, you know, my father they always complain. My mom why they always have the skin and when he eat the spaghetti, always complaining. After we go to boil it, the tomato and we peel it. Okay. And we do the same on the cherry one. on the cherry tomato. The same, just to give a little bit of. Okay นี่เป็นความรู้ใหม่ของลี่เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าเขาเวลาต้มเนี่ยเขาทำก่อนเหมือนคลิปที่ลี่ทำมันบดคือต้องตัดก่อนแต่อันนี้มันน่าจะเวิร์กแต่มันไม่เวิร์ก Be careful always with your fingers. If you feel more comfortable, you just put it down. Okay, like this. Yeah, I would do that way. For me, I can use by hands. I know the Thai people normally they do on reverse.
inside out Yeah, just you like guys do this. that outside in Yeah, to be boiled. okay and now we take the tomato to the boiling Yes, we take the tomato to the boiling and we just peel it and after we chop it โอเค and we prepare for the sauce. alright งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูดีกว่านะคะว่าขั้นตอนต่อไปของการทำ tomato sauce ของเชฟฟาบิโอก็คือเราจะเอามะเขือเทศที่เขาบ้างๆไว้เนี่ยค่ะไปลงหม้อกันค่ะนี่เราอยู่ที่หม้อแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนว่าเชฟจะทำอะไรต่อไปโอเค please go ahead chef Okay, now we need to put the tomato in the water. อ๋อ Okay, and then we get the skin มะ out. เขือเทศที่เมื่อกี้เรา It's ตัด about กันไว้ 2 or 3 minutes. โอเค 2 or 3 minutes 2-3 นาที This one is more easy, waiting a little bit. โอเคใส่ลูกใหญ่ก่อนนะคะ because ลูกเล็กมันสุกง่ายกว่าเนอะ You see already, you see the โอเคโอเค right. โอเคว้าวเร็วเหมือนกันนะเนี่ย see, อ๋อโอเคโอเค it's about 2 or 3 minutes. After you put in the ice, after we peel. โอเคเร็วดีเหมือนกันนะคะเนี่ยลิไม่เคยรู้มาก่อน It's ว่า very good tomato. Normally in Italy the skin is more thicker, it's very difficult sometimes. อ๋อโอเค Yeah, it's good. See, just so come this out. method is only to peel the skin off the tomato Yeah, just to take out the skin of โอเค tomato. โอเค You put in เข้า the ใจแล้ว ice. ค่ะ คือเป็นเหมือนกับเป็นขั้นตอนของการที่เขาช่วยให้การปอกเปลือกมะเขือเทศง่ายขึ้น right โอเค And now we have the small ones. โอเค Also, I think it's more easy. Now I learn how you do your tomato sauce Yeah, we do see the okay when it's in the water, Okay. easy to clean up. okay The tomato is normally sometimes the skin the tomato in the kitchen we use for decoration. We deep fry it or we do some decoration. ค่ะ See how easy very easy to clean up. เอาละค่ะ ตอนนี้เรากลับมาถึงการเตรียมการขั้นต่อไป คือหลังจากที่เมื่อกี้เราเอาเปลือกมะเขือเทศออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการ What are we doing with it? Now we're going to chop it. Okay Also, we peel a little bit the cherry tomato. okay The cherry tomato, I like it when they are more juicy. They are Oh, the more, little ones? Yeah, the little ones, they are more juicy than the big ones. oh Normally, when I do some pasta, I like to do like only cherry tomato, but for make tomato sauce to make more volume also, you can use the big tomato. We have a little bit of onion. ค่ะ We which, go. which makes my eye running We go to. Remember, always try to keep the onion that doesn't move. Don't make the onion like this while it's moving. You mean the But tomato? Sorry, the tomato. Like, you know, if it's moving, this way it doesn't move. Okay. And you can easily slice. Okay. โอเคเข้าใจ You see, when I cut, always I have to find the way that. โอเคเชฟบอกว่าพยายามเอาด้านแบบตัดให้มันเหมือนกับด้านที่โดนตัดแล้วลงเขียงเพราะว่าเหมือนกับว่ามะเขือเทศจะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมาเนื่องจากเขามีผิวที่ค่อนข้างกลมค่ะ Easy to. มันจะง่ายในการจับมะเขือเทศแล้วก็หั่น In a way I think it's safe for your finger as well Yeah. Also, you know, you just like you are like this. This way coming down. ก็จับ Easy to. It doesn't move. เอาด้านที่พื้น I don't want it so many times I get my fingers, but this is my job. You got just like, you see how juicy they are. Also, Yeah. these tomatoes are not bad. Yeah, you juicy as well. Many people complain that they want to take out the seed, but no if you make the tomato sauce, you will blend it everything together. You know, you don't need to worry about the Okay. seeds. จะสังเกตเห็นได้ว่าโทมาโตซอสของเชฟแทบจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะเนี่ยinteresting Yeah. โอเคว่าล่ะงั้นตอนนี้เราเสร็จแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปของการทำโทมาโตซอสนะคะ Cup. ค่ะมะเขือเทศไปแล้ว อันนี้ขั้นต่อมาหัวหอมค่ะ อันนี้ให้เชฟจัดการนะคะเพราะว่าชลิดาจะร้องไห้ค่ะอันเนี้ย Just take out the. This one normally we use. My mom was using for make the stock. You want to do the vegetable stock. Oh, okay. You have the skin. You can use the skin for the shallot. Also the onion. You know, you can use the skin of the onion. You know. And carrot, celery. And you just boil carrot, it water. okay. Boil it water. You should do the vegetarian stock.
my mom sometimes also you have a chicken or you can add the chicken. อ๋อโอเค They make like a chicken broth, you know. อ่าโอเค Yeah. alright And I was with the bicycle was broken. อ่า that's why This is why I came late. that's why But you know, I never give excuse. I just follow the โอ้ orders. โห น้ำตาล่วงน้ำตาซึมกันเลยล่ะคะเนี่ย โอเค งั้นตอนนี้เราก็ไปสู่เตาของเราดีกว่านะคะ ไปดูว่าขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรบ้างเอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเตากับเชฟฟาบิโอนะคะ เชฟ what is your next step Next time now we started to make the tomato sauce. โอเค With tomato three, sauce we have 3 different tomatoes. โอเค We use like extra virgin oil. โอเค a little bit ใช่ไหม A little bit. โอเค Extra virgin oil is not butter. It's good to use. โอเค and the heat is only 7 ใช่ไหมคะ It depends. กลางๆโอเค It depends how fast you want โอ everything เค go. โอเค I can smell. I can test. Okay. That is hot here now. Okay. If you want to make, I don't know how much is. To make more. Right? this Or is 8 8 should be fine Should be fine. Let's see what's going on. Okay, Yes, good, ma'am. good, good, good. Okay. Good เราเอาหอม sound. ลงก่อน that's the shallot and the Yeah, the onion shallot and onion, yes. โอเค Many chefs they use it different ways. อ่าฮะ How to use the basil. ค่ะ Sometimes I like to use the basil, putting the basil before. อ่าฮะ If you cut with the knife, the basil will go dark. oh I'll be putting a little bit more. We cut with the hands. Like Oh. my mom. My mom she never used much knives โอเค in the kitchen, โอเค and we use more like to give a little the flavor on the onion. We putting also a little bit salt. โอเค But the salt also putting out the water from the onion อ่าฮะ and the shallot. Okay. โอเค เชฟบอกว่าแม้ถ้าคุณแม่ของเชฟเนี่ยจะเลือกที่ไม่หั่นตัวเบซิลนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดำให้ใช้มือแล้วฉีกลงไป อันนี้ก็เป็นอันนั้นเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ลี่เองก็เพิ่งทราบวันนี้นะคะหอมมากเลยค่ะ We're going to use the tomato. Okay. Okay. The tomato sauce. Okay. And we still have also the tomato pure. โอเค Not อันนั้น really คื use อก it. ระป๋องใช่ไหมคะ เป็น Yeah, this พีล yeah, the โท peel, มาโต้ yeah, ช่วย in the มา cane. ช่วยโอเค จากกระป๋องค่ะ Just to give a little bit. โอเค Now we let them go a little bit salt. Okay. And we let it go slowly. We can still put in some basil. Many people, if you like more flavors, we can use more basil. โอ Okay. เค About 28 to 30 minutes โอเค will be okay. You have to be going to blend it. โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เขาอยู่บนเตาอีกสัก 20-30 นาทีนะคะแต่เดี๋ยวบอกโอเค equal to 7โอเค And just one. Yeah, Okay. pasta is okay. โอเคปักได้ไหม แล้วเอาสองโอเค Tomato is ready. Now we go to blend it. โอเค ตอนนี้ The water is boiling. โอเค น้ำกำลังเดือดซอสพามาโดโรหรือซอสโทมาโตซอสเรียบร้อยแล้วเช่นเรากำลังจะเอาเขาไปปั่นนะคะปั่น Right. โอเคขออนุญาตไปที่เครื่องปั่นนะคะ ตอนนี้มะเขือเทศเราอยู่ในเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะReally go. เมื่อกี้ผิดพลาดทำให้หนูแอบใจเสียกลัวจะไม่ได้ทานซอสทานหอมไหมคะ
I need to make a high. Just let it go. Okay. Okay. Now we have the sauce. Yes, we have the sauce, and now we need to go to do the The spaghetti. spaghetti. Yeah, let's go to do the spaghetti. Okay. Whoa. Okay, put it down like this. Now we have some tomato sauce, and we have some other pasta as well. โอเค โอเค อันนี้ก็คือเอามะเขือนำซอสมะเขือเทศที่เราปั่นแล้วเมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่นะคะ ลงกระทะอีกครั้งอะค่ะ This is quite enough. After if we want, we can use also this one. Now we made the pasta. We can use. Now we have the pasta ready. Okay. We take out 2 or 3 minutes before. Why? We want to keep the pasta absorbing The all sauce อะค่ะ the sauce. Yeah, โอเคเชฟบอกว่าเราเอาพาสต้าออกมาก่อนที่จะสุกเพื่อที่จะให้มาคลุกในกระทะกับตัวซอสอีกทีเพื่อให้เขาซึมซับรสชาติของซอสมะเขือเทศดูดีจังคะ If you like, you can use a little bit โอลิฟออยล์ olive oil if you like, โอเค just to put on the pasta. for the Chinese part Yeah. That's it. You let him stay 2 or 3 minutes cooking, Okay I was gonna ask เพราะว่า and we are ready to. plate The plate, and we are like we are ready to. ตอนนี้ลี่ก็รู้แล้วว่าเพลตติ้งทำยังไง ดีใจจังเลยมีเชฟฟาบิโอมาทำให้ดู We made the pasta. Okay. เอาละค่ะชลิดาคงจะต้องพาไปซื้อไอ้นี่นะคะของงานต่อไป If you like, we have to put in some ว้า basil, ว just for decoration on top. It will be nice. ว้าว nice Just to be a little bit more professional, we say. ว้าว This one you can. หรูหรางานสร้าง This one you ธรรม can ชาตินะ serve. Yeah. ธรรมชาตินะ Parmigiano. We put in some cheese. It will be ready. ดูดีจังเลยค่ะ โอเค โอ้ยคุณผู้ชมดีใจจังเลยวันนี่เรามีเชฟฟาบิโอมาทำให้เราดูถึงที่เลยค่ะ